Umabot na ha 836 ang Ihap han mga manurutdo nga nag-boluntaryo para ang ARAL Program han Department of Education na Tacloban City. Kalakip ha mga nagboluntaryo ang 232 ka-tutors para hockey stage 1 o grades 1 to 3, 245 hockey stage 2 o grades 4 to 6, ngan 259 para junior high school o grades 7 to 10. Mababaruan naman nga tumong ang programa ang pagatiman ha mga learning gaps ngan pagpakusog ha mga foundational skills ha pagbasa, matematika ngan siyensa para mga estudyante ha kindergarten a kutob grade 10 kundi ginpili ang mga ini pamaagin ira mga reading assessments kalakip ang mga mayada habubo nga proficiency sa pagbasa o di rin nakakabasa. Ginmalatumat naman ni DepEd Tacloban Information Officer Nilo Eder nga diri hira tatagaon hinda mga loads. Subay itong Civil Service Commission kundi indiri ra na sobra in 6 teaching hours. Dugang pa ini kung sumubra nga nin ira mga teaching hours ang kinahanglan na maghatag ang DepEd ng mga additional remunerations para iniya ira. Tikang didiha, DepEd Regional Office 8, inihi Bombo Renzo Lesigas, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!